السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon mabâdâ tempat-tempat untuk nyambhungngaghi abâ' dâ' ka syariat pelajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد والتابعين لهم وجميع أصحاب رسول الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dâ' ka sadhâjâna para masyayikh, para ulama, wabil khusus Hadratus Syekh Al Ustadz Su'adi, Al Ustadz Martiman, bân sadhâjâna para kiai, para ustadz sè hadir neng tempat samangkèn. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana lanjhâng omor, èparèngana sehat wal afiyah, bân malar moghâ barokana aghili dâ' ka abdhina sareng ajunan. Bân jhughân dâ' ka sadhâjâ para ghuru Madrasah Darut Tauhid Semampir, Tenggumung iki. Tenggumung Wètan. Oh iyâ, rowa. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kasabbhârân bân èparèngana katabâhân è dâlem abimbing para santrè dâ' ka jhâlân sè èkaridhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Para wali murid, para donatur sadhâjâna sè ampon nyombhâng dâ' ka acara è ka'dinto, nyombhâng obâng, nyombhâng pèkkèran, nyombhâng salon, cem-macemma sombhângan. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkatarèma'a sadhâjâna bân èghântèya sè lebbi rajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Para tan-tarètan sadhâjâna, kita ka'dinto bâdâ neng acara haflatul imtihan. Imtihan memperingati dâ' ka tasyakkuran, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, polana andi' para santrè, polana bâdâ na'-kana' sè bâdâ neng madrasah, è ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè bisa menyelesaikan program pendidikan. Bâdâna pesantren ka'dinto adalah perjuangan, bâdâna pesantren ka'dinto adalah meneruskan cita-cita, visi misi bân perjuanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi ka'dinto mencetak kader, mencetak generasi sè lebbi bhâghus, kalabân èdidik èlmo, èdidik kalabân ibadah, èdidik kalabân dzikkiran, èdidik kalabân akhlak, èdidik kalabân Al-Qur'an, èdidik kalabân èlmo-èlmo sè èwarisaghi kalabân para ulama sè asambhung dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto perjuanganna Nabi Muhammad, para tan-tarètan. Mangkèn ghâllu è kanto nèka bâdâ sè ta' Madhurâ kabbhi. Polana la tako' bâdâ è Jhâbâ, kassa' pas loppa ka Madhurâna. Para tan-tarètan sadhâjâna, dhâddhi, bâdâna madrasah, bâdâna pesantren, bâdâna pangajiân ka'dinto adalah untuk meneruskan cita-cita, visi misinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ing dalem mengembangkan agama Islam bân adidik agama Islam ing dalem jiwa-jiwa, ing dalem generasi, ing dalem setiap orèng Ka'dinto adalah tugasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Manabi zaman lambâ' nèka, para tan-tarètan, perjuangannya para sahabat asareng Nabi Muhammad penuh kalabân pengorbanan. Mangkana para asatid-asatid ka'dinto adalah penerus perjuangan penuh kalabân pengorbanan. È ka'dimma sandhâlla dhâng-kadhâng èkala' bân morèdda. È ka'dimma morèdda dhâng-kadhâng ta' ro'-toro'. È ka'dimma dhâng-kadhâng èongghâi kalabân wali murid. Bâdâ è kanto ustad sè èongghâi bân wali murid? Hah? Arè bânnè ustadda sè ètanya'aghi, wali muridda sè ajâwâb. Arè wali muridda sè ètanya'aghi, apa? Ustadda sè ètanya'aghi, tapè wali muridda sè, berarti bânnya' wali murid sè ngongghâi ka ustad è dinna' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tan-tarètan sadhâjâna, perjuanganna para nabi, perjuanganna Nabi Muhammad è dâlem nyebbhârraghi aghâma Islam ka'dinto berrâ', Pa'. Napa polè samangkèn abâ' bâdâ neng awal taon Hijriyah, è ka'dimma Hijriyah ka'dinto memperingati hijrana Nabi Muhammad, perpindahannya Nabi Muhammad dari Mekkah ka Madinah. Sè è ka'dimma titik awal kemenangan bân titik awal kajhâjâ'ân berjayanya agama Islam ètandhâi kalabân hijrahnya Nabi Muhammad dari Mekkah ka Madinah, bân ka'dinto adalah suatu perjuangan yang besar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad nèka, para tan-tarètan, ketika nyebbhârraghi aghâma Islam, wal-awwala nyebbhârraghi aghâma Islam, toman èajhâk kalabân Sayyidina Abu Bakar asolat neng masjid. Kabâlâ èajhâk asolat kalabân masjid, Rasulullah adhâbu ka para sahabat. Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah adhâbu dâ' ka para sahabat, "Bâ'na mon abhâjângnga è masjid, jâgâ kanan kiri, setiap labâng jâgâ." "Aponapa, ya Rasulullah?" "Marèna mon bâdâ sè nokol, dhuli buru kabbhi. Mon pas labâng rè ta' èjâgâ, mon pas kadhung ètotop, maka bâ'-abâ'na tadâ' jhâlân kalowar. Maka labâng kodhu jâgâ." Nèka para tan-tarètan, awal-awal Nabi Muhammad terro asoladhâ neng Masjidil Haram akadhi ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Tinggal pon jhâ' jâ-kajâ ghulâ sè acerrèngnga bhâi. Salon rè. Para tan-tarètan sadhâjâna, nèka perjuangannya Nabi Muhammad. Kita è ka'dinto aghâbây pangajiân tadâ' sè nokol. Kita aghâbây ka pangajiân è ka'dinto adâ' sè la-nyala. Tapè Nabi Muhammad ma' pas aghâbâyâ pangajiân, jhâ' asolat bhâi, beliau ka'dinto èpatè'ana, para tan-tarètan. Nèka perjuanganna Nabi Muhammad untuk nyebbhârraghi aghâma Islam. Marè ka'dinto Nabi Muhammad berjaya, jhâjâ Nabi Muhammad tidak lepas, ta' jhâu dâri ka'dinto Nabi Muhammad akhèrra èblokade. Orèng-orèng kafir aghâbây kasepakatan èsabâ' neng è Ka'bah, ètolès Nabi Muhammad bân kabbhi orèng-orèng Islam ta' ollè èsapa. È kanto bâdâ orèng sè ta' toman bâdâ sè ta' èsapa kalabân tatangghâna. Sè bânnya' nèka ta' èsapa bân lakèna nèka. Mon bi' tatangghâna enten, insyaallah kor-akor kabbhi. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka bânnya' nè'-binè' sè hadir. Kaulâ atanya ka sampèyan. Bu, sampèyan mon ta' èsapa bân lakèna tello arè dâ' remma? Hah? Moso' sossa. Padahal lakèna sampèyan mon ta' èsapa kassa' bi' binèna, ta' sossa sakalè kassa'. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ta' parcajâ, ngoca' pon ka lakèna, "Ka', sampèyan mon ta' èsapa sareng abdhina tello arè dâ' remma, Ka'?" Mon ta' ngoca' ghi, nyarè polè. Nabi Muhammad nèka, para tan-tarètan, perjuanganna è dâlem aghâma Islam nèka ta' èsapa kalabân orèng-orèng masyarakat-masyarakat Mekkah è dâlem sekitar 4 taon. Bânnè ghun coma 4 arè, 4 taon. taon ta' èsapa Nabbhi Muhammad, ta' ollè bâdâ sè abhânta, ta' ollè bâdâ sè ngakan, ta' ollè bâdâ sè aberri' dhâ'ârân, ta' ollè bâdâ yang jual beli, ta' ollè bâdâ sè akabin kalabân rèng Islam otabâ kalabân ana'na orèng Islam selama 40 taon, selama 4 taon, mangkana selama 4 taon ka'dinto, sekitar 3 taon otabâ 4 taon, bânnya' para sahabat adhingghâl omor polana tadâ' sè èdhâ'ârâ. Karna rèng-orèng ta' ollè jual beli, bân ta' ollè lè-mellè, bân ta' ollè ari'-berri' dâ' ka para sahabat bân Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi. Puh, nèka parjuwanganna Nabbhi Muhammad, para tan-tarètan. Angan biyasa mon bâdâ madrasah, dhâng-kadhâng ta' èsapa bân tatangghâna. Madrasah dhâng-kadhâng la nyala tatangghâna, bhuju' Nabbhi Muhammad bhâi nèka ta' èsapa selama 4. Allahumma shalli ala Muhammad. Marèna ta' èsapa 4 taon Nabbhi Muhammad nèka, para tan-tarètan. Neng bulân Ramadan, sabellunna beliau hijrah, Nabbhi Muhammad ka'dinto èdingghâllaghi kalabân rajina. Sè ka'dimma rajina ka'dinto adalah orang yang menolong Nabi Muhammad ing dalam perjuangan. Napa sè èkabhuto sareng Nabi Muhammad nèka èparèngè kalabân rajina, ètolong kalabân rajina. Dhâddhi, mon pas abhânta'a kejayaan agama Islam, nèka ta' lepas dari seorang perempuan sè anyama Sayyidatuna Khadijah. Kejhâjâna Islam, Islam sè sampè' dâpa' ka Sorbhâjâ, Islam dâpa' ka Madhurâ, Islam sampè' dâpa' ka Indonesia, nèka ta' lepas dari perjuanganna Nabi Muhammad sè èbhânto kalabân seorang perempuan mulia, èngghi ka'dinto Sayyidatuna Khadijah. Malar moghâ rèng Tanggumong è ka'dinto nèka bânnya' sè aghâdhuwân sèfat padâ bi' Sayyidatuna Khadijah. Bân ma' ngoca' amin, apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan, Sayyidatuna Khadijah nèka adalah satu-satunya perempuan sè ta' toman atokar bân lakèna. Pola bâdâ è ka'dinto. Sayyidatuna Khadijah nèka para tan-tarètan mon abhânta raddhin, ta' raddhin. Raddhinna ampon talèbât, karena beliau nikah dengan Nabi Muhammad umur 40 tahun. Sedangkan Nabi Muhammad omor 25 taon. Tapè bagaimana Sayyidatuna Khadijah selama araji, selama apolong kalabân Nabi Muhammad, beliau umur 40 tahun, bân beliau adhingghâl omor sekitar omor 55 taon. Hah? Karena beliau nèka apolong sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah omor 25, araji sareng Sayyidatuna Khadijah. Omor Sayyidatuna Khadijah omor 40. Rasulullah, Sayyidatuna Khadijah adhingghâl omor Nabi Muhammad omor 50 taon. Berarti Sayyidatuna Khadijah omor bârâmpa? Tadâ' sè lulus SD dinna'. Bu, paham napa enten sampèyan? Nabi Muhammad omor 25 taon araji sareng Sayyidatuna Khadijah. Sayyidatuna Khadijah omor 40 taon. Sayyidatuna Khadijah adhingghâl omor Nabi Muhammad omor 50 taon. Berarti bârâmpa omor Sayyidatuna Khadijah? Ulama khilaf, bâdâ sè adhâbuwâghi 65, bâdâ sè adhâbuwâghi 66 è kanto. Èngghi betul, berarti 65. È dâlem 25 taon apolong sareng Nabi Muhammad, Sayyidatuna Khadijah nèka ta' toman ngangka' sowara. È dâlem 25 taon apolong sareng Nabi Muhammad, Sayyidatuna Khadijah nèka ta' toman atokar sareng Rasulullah. È dâlem 25 taon apolong sareng Sayyidatuna Khadijah, Nabi Muhammad ta' toman kecewa kalabân rajina. È dinna' ta' osa 25 taon, deh. Ta' osa ka 25 arè, 25 mennit bhâi. Binèna masenneng ka lakèna, huh, malarat nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan, dâ' remma parjuwanganna, dâ' remma Sayyidatuna Khadijah ketika Nabi Muhammad sompek, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatahammal ala a'ba'ir risalah, Nabi Muhammad è dâlem berrâ' alaksana'aghi tugas dâri Allah untuk nyebbhârraghi aghâma Islam, penuh rintangan, penuh kalabân cobâ'ân, ètokola orèng, èpatè'ana orèng, èsampat kalabân bâto. Tapè sè matennang Nabi Muhammad ketika maso' ka dâlemma, Nabi Muhammad ghânèka cellep atèna. Nabi Muhammad sè asalla è lowar sompek, sè asalla neng lowar bânnya' pèkkèran, tapè neng dâlem-dâlemma Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè tennang kalabân èbhânto bân èpos-aposèn kalabân Sayyidatuna Khadijah. Mon samangkèn para tan-tarètan sè mangkèn ghâllu, ghulâ atanya ka sampèyan. Lakèna sampèyan lebbi senneng è dâlem apa è lowar roma? Berarti tadâ' pat-sèfatta Sayyidatuna Khadijah kabbhi dinna' arè. Mon Nabi Muhammad nèka para tan-tarètan kalowar, beliau ka'dinto adalah orang yang menyebarkan agama Islam. Beliau ka'dinto nyebbhârraghi agama Islam, apolong kalabân para sahabat, abahas masalah aghâma, abahas masalah perjuangan, sompek beliau, bânnya' pèkkèran, apolong kalabân rajina Sayyidatuna Khadijah, sareng Sayyidatuna Khadijah èpacellep, sareng Sayyidatuna Khadijah èpos-aposèn, sareng Sayyidatuna Khadijah èpatennang. Ghânèka perjuanganna Sayyidatuna Khadijah abhâreng sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân ka'dinto adalah contoh utama dari ayat Al-Qur'an, sakinah mawaddah warahmah. Nèka contoh sè palèng rajâ è dâlem pernikahan adalah pernikahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sampèyan jhâ' terlalu parcajâ sakinah mawaddah warahmah nèka sè ètegghu neng HP-na sampèyan, kassa'. Sè lakè' ghu'-tegghu'ân bân sè binè' èvideo neng TikTok, bâng-tabângan, kassa' ghendhâk kabbhi, è adâ'na kamera sa'-mesra'an, è budina kamera bânnya' sè atokar, kassa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè conto sè palèng konkret è dâlem sakinah, anapa ghulâ ma' ngoca' sanèka, para tan-tarètan? Ghulâ ngoca' ka sampèyan bahwa jhâ' sampè' sampèyan andi' idola lebbi rajâ daripada Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu sudah cukup menjadi idola kita è dâlem kenyamanan odi'na kita, napa polè kenyamanan akhèratta kita. Mon sampèyan abhânta sakinah mawaddah warahmah, tadâ' sè lebbi sakinah mawaddah warahmah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ma' abahas mantan, Kèyaè, jhâ' imtihan, jhâ' pas korsèna korsè mantan. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten ghulâ toju' è tengnga, ta' toju' è pèngghir. Dhâddhi pas nèka, ta' parlo bâdâ polè. Para tan-tarètan sadhâjâna, nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. È dâlem parjuwangannèpon sampè' Nabi Muhammad ka'dinto salastarèna èdina'aghi Sayyidatuna Khadijah, salastarèna èdina'aghi kalabân pamanna adhingghâl omor, pamanna Sayyiduna Abu Thalib, beliau ka'dinto akhèrra hijrah dâri Mekkah ka Madinah. Hijrah ka Mekkah ka Madinah, pas katepatan neng taon samangkèn, neng acara samangkèn neng taon, neng napa? 3 Muharram, nèka awwal taon Hijriyah, sè ka'dimma Hijriyah ka'dinto èkala' dâri hijrana Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad akhèrra para tan-tarètan hijrah. Nèka bânnya' pelajaran è dâlem hijrana Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka para tan-tarètan, beliau èpakon ollè idin, sahabat-sahabat sareng Rasulullah bânnya' èpakon berangkat ka adâ', "Ayo berangkat ka adâ', pinda ka Madinah." Sala sèttongnga Sayyidina Umar. Lho, mon Sayyidina Umar nèka para tan-tarètan, èngghi jhâ' sakèng rèng Madhurâ pola anu nèka bâdâ dârâ, rèng Madhurâ nèka bâdâ dârâ Sayyidina Umar. Mon Sayyidina Umar nèka para tan-tarètan, kan bânnya' sahabat nèka terro pinda'a hijrah, terro pinda'a ka Madinah kèng ta' bâgi. Bâdâ sahabat nèka soghi nyamana Sinan Ar-Rumi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ sahabat nyamana Abu Sinan Ar-Rumi. Abu Sinan Ar-Rumi nèka soghi terro pinda'a dâri Mekkah ka Madinah. Neng lan-jhâlân, neng bâng-labâng Mekkah nèka èjâgâ kalabân orèng kafir. Dimma bân? Bhunten, ghulâ kèng entara dâ' ka Mekkah, dâ' pinda ka Madinah. Bo, mon entara ka Madinah, anu apa bân ka Madinah? Terro èpakon hijrah sareng Nabbhi Muhammad pinda ka Madinah. Bân mon entar ka Madinah, dina'aghi pèssèna. Dina'aghi hartana. Abu Sinan ka'dinto para tan-tarètan, endâ' makalowara'an, endâ' hartana èdina'aghi neng Mekkah, kabbhi rasobhânna dhemmi terro apolong sareng Nabbhi Muhammad neng Madinah. Bânnya' para sahabat terro pinda'a ka Madinah nèka kèng sareng orèng-orèng kafir ta' èbâghi. La manabi Sayyidina Umar nèka para tan-tarètan pas ngala' peddhâng, abhâjâng neng Ka'bah pas temmo ngoca', "Mon sè terro binèna dhâddhi randhâ, amba' engko'." Puh, ghâgghâ' lakaran mon Sayyidina Umar nèka lakaran. Mon terro ana'na dhâddhi yatim, amba' engko', lang-ngalangè engko' hijrah, iyâ, mon ta' èpeggel tana cèthagghâ bi' engko'. Puh, ghânèka Sayyidina Umar para tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Muhammad nantos idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hijrah dâri Mekkah ka Madinah. Akhirnya sèttong ketika ollè napa nyamana, ollè idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau pindah dari hijrah ka Madinah, hijrah dâri Mekkah ka Madinah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam adhâbu dâ' ka Sayyidina Ali, dâ' ka sapopona, "Ali, bân ta' osa pinda ghâllu, yâ, dâ' ka Madinah, ya' bânnya' bhârâng titipan orèng-orèng kafir ajâ nitip ka engko', engko' pinda'a dâ' ka Madinah, pabâliyaghi titipanna orèng-orèng kafir dâ' ka Madinah." Nèka para tan-tarètan, Nabi Muhammad nèka kadhârina èkaparcajâ, Nabi Muhammad ghânèka kadhârina èkaparcajâ sampè' moso orèng kafir bhâi manabi tip-nitipa bhârâng, ghânèka ètitipaghi ka Nabi Muhammad. Kadhârina Nabi Muhammad orang yang paling dipercaya. Dâ'remma ommaddhâ samangkèn nèka? Dâ'remma ommaddhâ samangkèn nèka? Nabi Muhammad nèka orèng sè palèng èkaparcajâi kalabân, bahkan kalabân orèng kafir. Orèng kafir nèka bânnya' tip-nitip bhârâng, manabi bâdâ bhârâng terro èsabâ, terro amana, èsabâ'aghi ka Nabi Muhammad, ètitipaghi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mangkana Nabi Muhammad sebelum hijrah adhâbu ka Sayyidina Ali, "Ali, engko' terro hijrah pinda dâ' ka Madinah, kèng rèng-bhârâng rèya pabâli dâ' ka orèngnga. Bânnya' rèng-orèng kafir nitipin bhârâng ka engko', pabâli." Nabi Muhammad nèka para tan-tarètan kalowar dâri Mekkah. Kalowar dâri Mekkah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kalowar dâri Mekkah, bânnya' orèng-orèng kafir nèka la matè'na siap è adâ'na dâlemma Rasulullah. Tapè ternyata kapalla orèng-orèng kafir è adâ'na dâlemma Rasulullah nèka, para tan-tarètan, orèng kafir nèka temmo ngèdhâ. Kapalla Nabi Muhammad kalowar, orèng-orèng kafir nondhu' kabbhi, nondhu' kabbhi cèthagghâ nèka. Sareng Nabi Muhammad èngallaghi abu, abu nèka pas èsabâ' neng è attassa cèthagghâ orèng-orèng kafir. Ghânèka katennanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kayakinanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau la èpatè'ana, tapè beliau ta' buru, justru beliau ngala' tana, èsabâ' è attassa cèthagghâ orèng-orèng kafir ka'dinto. Sampè' beliau nèka para tan-tarètan entar dâ' ka dâlemma Sayyidina Abu Bakar. Marè dâlemma Sayyidina Abu Bakar, beliau ongghâ entar ka attas ghunong, nyamana ghunong adalah Ghunong Gharu Tsur, Ghunong Tsur. È ka'dissa' tello malem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tello malem bâdâ neng attas ghuwâ, bâdâ neng ghuwâ è attas ghunong. Manabi ghulâ nèka ri'-bâri'na entar dâ' ka, bânnè ri'-bâri'na, beberapa taon yang lalu ghulâ toman entar dâ' ka ghunong è attas nèka, para tan-tarètan, parjhâlânan berangkat marè sobbhu, berangkat dâri sobbhu, dâri ongghâ dâpa' ka attas sekitar kol 7-an, kol 8-an. Dhâddhi sekitar 3 jam beliau nèka ongghâ dâri bâbâ ka attas. Nèka parjuwanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sè lebbi anè polè. Pasèra sè aparèngè dhâ'ârân nèka Rasulullah tello malem bâdâ è attas? Bâdâ rèng binè' pottrina Sayyidina Abu Bakar sè anyama Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar pada waktu itu dung-ngandung. Asma binti Abu Bakar bahkan can rèng samangkèn ngandung towa, hamil towa. Beliau nèka para tan-tarètan bân arè bân malem ongghâ dâri bâbâ ka attas, padahal beliau ngandung, bân bahkan ketika ngandung beliau abhâkta dhâ'ârân untuk èparèngaghi dâ' ka Abu Bakar bân èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ghânèka, mon samangkèn, ta' osa ongghâ ka attas ghunong, ngandung sakonè' la ta' hadir ka pangajiân. Bahkan bânnè ghun ta' hadir ka pangajiân, tekka ka bhâjângnga tompes kabbhi. Padahal ngandungnga ghi' ta' towa nèka kèra ngandung sakonè' la ta' abhâjâng. È kamma parjuwanganna nèka? Mon Sayyidatuna Asma ngandung towa nèka, para tan-tarètan, ghi' sempat bân ghi' rela lesso sampè' ongghâ ka attas ghunong, beliau ka'dinto abhâkta dhâ'ârân bân arè salama 3 arè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka parjuwangan nèka. Anapa ghulâ ma' acarèta parjuwangan? Polana ka'dinto pondhuk, polana ka'dinto madrasah. Madrasah ka'dinto adalah nerrossaghi parjuwanganna Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon sampèyan nyabâ' ana' neng madrasah, ana'na sampèyan ma' èsabâ', ma' lè onèng ka aghâma, ma' lè onèng dâ' ka èlmo aghâma, ma' lè onèng dâ' ka bhâjâng, ma' lè onèng dâ' ka sunnaddhâ Nabi Muhammad, ma' lè onèng dâ' ka sejarana Nabi Muhammad, ma' lè onèng dâ' ka akidah sè bhendher, ghânèka tamaso' abhânto parjuwanganna Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan sadhâjâna, sampèyan aberri' nyabâ' ana', nyabâ' ana' neng madrasah, nyabâ' ana' neng pesantren, èghâbây napa? Ma' lè onèng dâ' ka èlmo aghâma, ma' lè tao dâ' ka bhâjâng, ma' lè tao dâ' ka fadilana apasa, ma' lè tao dâ' ka sunnah hadis-hadis bu-dhâbuna Nabi Muhammad, ka'dinto tamaso' nyombhâng dâ' ka parjuwanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bâdâna pesantren, bâdâna madrasah, ka'dinto adalah nerrossaghi parjuwanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi jhâ' nyaman parjuwangan, para tan-tarètan, para sahabat nèka lambâ' ketika Rasulullah aperrang sombhângan. Sahabat nèka ketika napa nyamana, ketika bâdâ Nabi Muhammad aperranga, sahabat-sahabat nèka nyosombhângan. Manabi Sayyidina Abu Bakar neng perang Khaibar otabâ perang èngghi manabi ta' neng perang Khaibar, sadhâjâna sareng Sayyidina Abu Bakar hartana èbâghi. È kanto nèka ta' osa kabbhi hartana sampèyan mon bâdâ acara intihan, acara molod, ta' osa hartana sampèyan pakalowar. Cokop sombhângan sè ètantowaghi bi' madrasah ghânèka la cokop, para tan-tarètan, la pakalowar. Bârâmpa sombhânganna madrasah è kanto nèka? Mon imtihan. Hah? 250? Pola ta' sampè' 250 ro bi' kalambhina rèya. Bi' kalambhina ana'na pola mon sampè' 250 rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka para tan-tarètan abâ' nyombhâng, bâdâ ma' bâdâ imtihan, bâdâ molod, ketika sombhângan. Nèka termasuk perjuangan dâ' remma syiar agama Islam. Sopajâ abâ', sebagaimana para sahabat lambâ' nyombhâng ketika bâdâ perang, ketika bâdâ perjuanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' sampè' justru abâ' nèka nyarè kaontongan kalabân perjuangan. Ghânèka sèfadhâ orèng munafik. Tapè manabi sèfadhâ orèng mukmin, manabi bâdâ perjuangan untuk agama Islam, siap rela korban obângnga demi syiar bân demi perjuangan agama. Malar moghâ santrè-santrè sè bâdâ è ka'dinto dhâddhi penerrussa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ ca-kanca sè bâdâ è ka'dinto ollè ghiliyân barokana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ wali murid sadhâjâna èparèngè ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rezekkèna. Amin. Bân ta' adhingghâl omor kecuali nèngalè para na' potona sè mondhuk sè bâdâ neng madrasah èparèngè jhâjâ dhunnya akhèrat, èparèngè sukses neng dhunnya, sukses neng akhèrat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Saka'dinto pamator, ampon ollè satengnga jam, saka'dinto pamator karena ka'dinto ghi' bâdâ acara salanjutnya. Nyo'on sapora sè bânnya' manabi bâdâ kakorangan, manabi bâdâ kalebbihan, nyo'on sapora sè bânnya'. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.